Pada suatu pagi yang cerah di sebuah desa kecil, tinggallah seorang anak yatim piatu bernama Ali. Meskipun hidup dalam kesulitan, Ali memiliki semangat dan keceriaan yang luar biasa. Dia selalu berusaha menjalani kehidupannya dengan penuh cinta dan kebaikan, meskipun tidak memiliki banyak harta seperti anak-anak lain di desa. Suatu hari, ketika Ali bermain di tepi sungai, dia melihat seekor burung yang terperangkap dalam jerat pemburu. Ali merasa iba dan tidak tega melihat burung itu menderita. Tanpa ragu, dia segera melepaskan burung tersebut dari jerat dan membiarkannya terbang bebas. Ternyata, burung itu adalah burung ajaib yang bisa berbicara. Sebagai ucapan terima kasih, burung itu berkata, "Terima kasih Ali, karena kebaikan hatimu, aku akan memberikan 3 permintaan padamu." Ali terkejut dan sangat bahagia. Namun, Ali bukanlah seorang yang tamak. Dia tidak ingin meminta harta atau kekayaan. Ali berkata, "Oh, burung ajaib, aku hanya ingin kebahagiaan untuk diriku dan penduduk desa ini. Tolong berikan kami berkah dan keselamatan." Burung itu tersenyum dan mengangguk. "Permintaanmu adalah permintaan yang mulia, Ali. Keinginanmu akan dikabulkan," kata burung ajaib. Mulailah berkah dan keajaiban terjadi di desa kecil itu. Tanah yang tadinya tandus dan gersang mulai menjadi subur, hasil pertanian melimpah ruah, dan kelimpahan rezeki mengalir ke seluruh penduduk desa. Semua orang merasa bahagia dan bersyukur atas perubahan yang terjadi. Namun, ada satu pemuda di desa yang iri dengan keberuntungan Ali. Namanya Ahmad, dan dia selalu merasa tidak puas dengan apa yang dimilikinya. Ahmad iri karena Ali mendapat begitu banyak berkat dan perhatian dari orang-orang. Suatu hari, Ahmad berpikir untuk mencari burung ajaib dan meminta kekayaan dan kekuasaan. Ketika dia menemukan burung itu, dia langsung berkata, "Aku ingin menjadi orang terkaya dan paling berkuasa di desa ini." Burung ajaib menatapnya dengan sedih dan berkata, "Ahmad, permintaanmu adalah permintaan yang egois. Tapi karena aku harus mengabulkan 3 permintaan, permintaanmu akan dikabulkan." Tak lama setelah itu, Ahmad menjadi sangat kaya. Dia memiliki banyak harta, hewan ternak, dan tanah yang luas. Namun, kekayaan itu tidak membuatnya bahagia. Dia semakin tamak dan serakah, ingin memiliki lebih banyak lagi. Ali, sementara itu, tetap hidup bahagia dengan berbagi kekayaannya kepada sesama. Dia membantu orang-orang miskin, memberikan pendidikan kepada anak-anak yang membutuhkan, dan selalu menyebarkan kebaikan ke seluruh desa. Suatu hari, datanglah badai besar yang menghancurkan desa. Rumah-rumah roboh, tanaman hancur, dan harta yang dimiliki Ahmad lenyap begitu saja. Ali juga merasakan dampak dari bencana itu, tetapi dia tidak kehilangan semangatnya. Dia berusaha membantu penduduk desa yang membutuhkan meskipun keadaan sulit. Ahmad merasa putus asa dan datang menemui burung ajaib lagi. "Tolong kembalikan kekayaan dan kekuasaanku. Aku sudah menyadari bahwa kekayaan tanpa kebahagiaan tidak berarti apa-apa," pintanya. Burung ajaib tersenyum bijaksana. "Kamu telah belajar dari pengalamanmu, Ahmad. Kekayaan bukanlah segalanya. Sebenarnya, kebahagiaan ada di dalam hati dan dalam berbagi dengan orang lain." Setelah itu, Ahmad belajar dari kesalahannya dan berubah menjadi pribadi yang baik hati. Dia belajar menghargai kehidupan dan selalu berusaha membantu orang lain dengan apa yang dia miliki. Dari kisah Ali dan Ahmad, kita belajar bahwa kebahagiaan sejati tidak tergantung pada harta atau kekuasaan yang kita miliki. Kebahagiaan sejati datang dari hati yang tulus dan kebaikan yang kita berikan kepada orang lain. Selalu ingatlah untuk bersyukur atas apa yang kita miliki dan berbagi dengan sesama, karena di dalam kebaikan itulah kita akan menemukan makna sejati dalam kehidupan.